Hageuf cawv tav nawq ma lor. Aqcawq pov-aq, armyav myav maqjir deur ya laer-eu. Mawq-anr taef mirshawq nae yawnav nae tsawrkhof duimaf ghawq jav. Nar nawr beu lof laer tiqjeq maqjav nya-awr. Aq laer beu tiqjeq maqjav-iq. Uqjeq laer noeq nae cawba mqpar nuima nuima byan-awr nae nawr bimuiq lar paq nga laer nawr daef muiq paq nga laer noeq nae cawba mr bi laer maqya ghae pyurshuir noeqkeuv nae janr-awq. Ngaq zaq yawf pirkhanq daemawr-a laer lar jeq lawr. Diqnyiq siq baf lar nga. Daemawr nya mq daemawr nya nga laer myav nga. Tiqjeq maqjav-eu dawr ghaq. Aernar paq nyiq mawr jir mae nae mircif aqjeq pyeuflar laer, lawr pyeuf aqmq paq dawq ngaer teunav tsaqler. Tiqkanr teunav nyiq mq aqsur-aq maqmawf ler paq-aer. Yawqha nae noeqtsaev gar nae ir taef ngar nae, arpaeq nae aqjox ghae nya aqcawq li ngaeqcawq lar jawr mae laq, maqjawr nmr maqngeur paq aerdov le. Heu nyiq jaev taef sawr jaq dawq aer nga lor. Ngaq nae maqbanq laer-awq ghaq. Aqnymr aqcawq noeqbanq jir nga. Ar-e, lawqsar-awq lawqsar. Yawr yawqha mawrdov nya nya siq-aer deuq, iqsaq irkov laer-awq ni. Aqcawq nyiq teu nar tae nga kav jawrjawf taq nae janr nya nya nawr teu. Ghofler-awq ler-awq, yaduq-awq duq ler-awq ngar nawr-aq. Lawqsar ghaq tiqnan sar tiqnan ter dovlar tiqdui nar, dzerhu pawle maqaer aqyawf taef-aer ja gar ya gaq gaq. Ngar lawqsar, ngar lawqsar. Uqjanr pawshuif ya-aer lor ya. Yaqsur ghawq le ngar geuf nya-anr ngaq purdov-aer tsafgaq naeq nar, pawshuif ya-anr ngaq ha. Caerpyawq shar laer-eu maqnya lor beu. Nawr tov haq jav-aer. Doer saef-aer nya beu. Tsawr-euq sar sar. Hawr tiq nmr. Tiq pyur dzaq maqjav guiqlanq nan pyeuf-awr nga-aer mawrmawr-ir taef. Aqcuiv laer pyeuf-awr. Aqcuiv laer. Iqtser nar beu jeq maqjawf nga. Jeq maqlaeq tseq-awq mir-a beu. Maqtsar teuq lawr geuf ma. Par laeq tseq nar mir. Caev nav baef laf nae janr. Aqsar, aqsar-awq. Kur taer gar nui-aer, bawqdzanq dzeur gar maqir ni aqjeq-eu, jeq lawr noeqshaq gar dur ngaq nawr beu aqghoer aernaeq aqshir aqjeq noeqshaq nya. Bi noeqshaq jawrghae lawr ghoe laer. Tiqnui khawf 25 khof byanlar, miqzaq maqsheuq baw nya. Yawqnan navluf, kurzaq yawqghaq nav mawr nar, yawdzer yawmawf-eu taer naqgha lar mirnae ngaq-aer lawr shaq dawr nya. Teukawv noeqshaq nga lawr. Jeq maqnga. Aqduimaf yawdaef nar miqzaq nmr yasheuq mae lawq, nawr ghae khawvlar nga lawr. Aerkhawf tiqjeq noeqshaq maqloq. Zaqmiq aqbur teu-aq, arnyaf caw tae caw tae, sharhur sharhur-aer ngaeqcawq nar lawr. Tiqnan arnyaf-eu laer pyeuf-ar mae. Aerkhawf ni-aq, yawmuiq yawjaq laer teu nar maqya tser nga naeq lawr lawq. Yawmuiq yawjaq laer teu nar aqjeq maqkhawr tser ma ghoe-aq. Miqzaq tiq ghaq-iq sheuqbaw nar nan-anr shir taef ma nga. Tov nar, aqghoe nae aer-eu lof janr haw-ir nawr, yawmuiq noeqtaq naeq lawr. Aqghoe teumyan jawr mqdan-a. De, aqghoe uqjaeq aqmuiq gawr irkanr dawqluf-a. Yawmuiq sharnoeq nae, aqghoe nae aer-eu lof janr-ir. Tseqma keuvni-euq jeq yar laer yalar maqsiq-aer ha. Dawqtmq jaer myanq laer le. Liq-awq liq-ir jir kar nga. Dar zeu par-awq ma. Iqnae mawf-aer mawf ghaq-ir laer dur-euq. Tov nar beuq ya ngae, hawqloeni ni maqmr ni yaghae nga lawr. Yawzaq laer, tiqma yawkhav maeq-aer zmq paq-aer. Irngae-eu zaq nar-aq, yarmof yawkhav maeq-aer mof. Taeqma maqli. Arlawqsar aqjox noeqdov nya le. Arlawq ganr la. Nar iqnan maqir ni-eu gar yuf-anr, nangga yuf byov-ir can mawr jan-eu. Aqnyir miqpaeq-awr, dawqlar maqlor, dawqlar nar-ir dui-awq. Tiqghaq duq tawsiq, nar-euq cucur-ar. Iqbax-awr, nar nawr miqdeuq bae shawq ma laq? Mirnan nae shawq ma bar dawqluf paq. Jawr. Dawq milar nga laq miqdeuq. Ma, nymq hawr-eu keuvle siq. Jawq mawr-iq. Mrcif deuq dae khanqlar maqmawr-a lawr. Siqnya mar laq, aqguir bala bae caev nyi caeqcaev shir ghaq-iq le. Awq laq, aerkhawf mqder dzer bae nae lar laer dur ma. Ngaqma maer nae saqlmq saev laer aer-a le, tiqmir ngaqma cawba cawba jawr-aer tiqmir nuima naeq-aer maqlaeq byawq lar. Aqjeq-a laer, mircif nawr bala aqguir caeq mawr-euq mir-aer laqkhaq shir nya laer maqngeur paq ler. Mircif ngar mawr-iq de. Nawr ardov pov nae-aer ngaeqcawq ngaeqcawq jawr-a. Maqyaf-awq ghaq. Aqdirmaf tiqcawq taef aerlaf-awq ghaq. Aer, nawr khawf nyiq mawr jir mae laer mircif aqjeq pyeuflar-a laer. Ardov pyeuf-aq miqpyeuf nawr maer teunav-aq tsaqler. Irkanr-aq teunav nyiq muiq aqsurghaq mawqmawq ler paq ghae-eu. Nawq nae ngaeq khawf ni ngeur mir-a. Aerkhawf ni aqli teunav nar tsaqler teu aqbur taq taef-aer maqjawr-a de. Nyiq sawr paeq maqnyir yur nar nae nawr-aq jawrjanr-eu yawkawr kar ya sharnoeq nga. Aqli miqmyaq ni-aq nae aerlof-aer khawf ngeur mae. Aerkhawf ni-aq, ngaq nae noeq-aq ardov paw tov lof ghae laer mqdur nya. Yawqha nae noeqtsaev gar nae ir taef ngar nae. Arpaeq nae aqjox ghae nya aqcawq li ngaeqcawq lar jawr mae laq. Maqjawr nmr maqngeur paq. Aerdov le. Jawrbeu janr ngar-iq, aerkhawf ngar aqnymr nae maqaer caev nya. Aqnymr sarkaq aqli teu-aq, pyawqnaq tsaqler nga laer-aq nuima yawdoer khawf jawr. Aerkhawf pyawqnaq yawdoer nga laer-aq nuima yawmuiq khawf jawr. Aqdirmaf khawf ni yamawr maeq lawr. Tiqgar maqkeuv ler minav mrdzaq-ir deuq-aq teq laer haeq maqnar maqjawr nya-euq. Ngar heulof maqpyeuf mawf nya. Aqnyaf teugar beu darle taq nar maqlaeq ngaq-aer. Ngeur ngar, ngeur ngar. Aqli yaq jawrpaw maqlaeq nga mirnan miqner-awr nae miqnav nae teu jir-euq mir nga. Tov nar ghofler-awq sarler ya ghofler jeq ngar heu-aq. Khardzaq nya jeq janr nae ya ghofler ngar-iq khardzaq ler laer. Ngaq ha jawr maqlaeq nar ngaq ha jawr lar-awr nae ngaq ha jawr jav duidui ngar-iq. Teupaw ghaq lar jir nae teular ya mae. Bajawr nga, bajawr nga. Nae bajawr. Awr, ngar ngeur bajawr nga lawr. Nya aqbur miqdaf bajawr geuf ma haeq dzawq miqdaf tser ma. Khoer nar maqpar geuf nya paq-aer dawr. Aqmaer ter ya ja tsaq nga ma-iq. Dawrnyi ngaq gharduq nmr ngar miqba geuf laer noeqtaq-iq, miqba yawba nga le. Mr-ir nae mawf ler nya-aer ngaq bae tae. Nawr tiqjeq maqngaer-a lor mr shawq. Aqgar jeq par ngaer-eu dawq. Ngar beu, aqbur gha laer beu, mrmyawf lawqmawr ya haer laer tiqjeq maqnoeq ngar beu. Ngaq nae aer-aq ngaer nga. Nawq mae pyawq-awr bae arcuiv maqhaw maqni oe nga. Nawq sheuq hawmawr maqlaq mr shawq. Sheuq tov lor ngawr-awq nae miqba mawf laer mawf mya lor. Aqdov, khoer nga laer-aq, aqcawq-aq aqbur deuq mawflar gar khoer-aq, mae pyawq hawr nae mawflar maqngar mae dov. Nuima dov, nuima, nuima. Ngaq par maeq peuq nga siq, khoer nawq tuv ghae meuq-aq. Heughaq aqdov deuq tov paq-aer ler mae. Yawqha yawqha maqhaw ni iqnan ya nawq-anr keuv-ar nga. Aernyir-a dov, miqba nawr bi geuf ma dov le. Tov nar dzawq, miqdaf tser. Aqghoer, dzaqjoer taq lof nga, ardov pov-ir ba oe nga miqba-awr. Mircif yufkhav dae muiq maqlor. Mircif ngar nawq-anr keuv maqkeuv-iq siq dov-aq. Nawr-aq marmar dir-awr nae yufma maqgar-anr khawf tiqkawv lof durler tsaqler laer mae. Tov mae guiqlanq bihuiq ma ardov bae maqkeuv. Ardir nyaf jawr laer aqda maqsiq nya dzeur maeq lor. Haer aqyawfnyaf khawf siqnya ma-aer nae khoerngae banae-euq arnyaf ngaeqcawq nymq-a laer. Aqyawfnyaf khawf tiqjeq maqaer-aq huiqlar-euq mirnae. Tov nar nawr khawf ni-aq kar nar yaf laer taqbi dawq naeqlaf. Iqnan taef khawf ni-aq nawq-anr gaq laer mir-a. Ba gar darlae tsuif-ir ma tiqmya taef maqdzaq lof nga. Aqnyir miqpaer-awr, aqnyir-awq nyiq jawrlav yaq dovle nga. Ngar-aq nyiq arkhof nyiq ker khof jaev-aer jawr-eu, ngar-aq tawq maqbaw-a siq lawr. Ngaq nae yaqkhaq taq ma. Jawrlav yawhuir maqaer, ardov yawqghaq yawqdzeur mae lawr. Ngaq nae dzeur ngaeqcawq lar-iq aryamq smr taef taef. Aqsur-aer aer-a, ardov tiq ghaq maqjawr gar. Uqmir bala aqnyir bi panq huiq ma ardov-aq. Ghaq-ar ghaq-ar, uqmir bala aer keuv aer keuv-aer maqya aer-a, ngar maqdan lar-aq siq laer aernar. Aqjeq-a lawqsar-awq. Aqjeq janrle nawr-eu gardeuq bae. Aqcawq muiq bo le laf. Aqjeq aqli ngaq nawr beu arkar ka nawq nawq nawr-aer. Ba yarsaq bae yaqteq cirhaq taeq-ir nmr. Aqjeq nar, arkar ka nawq nawq le maqngeur. Nyir paeq jawrgar le maqlawr. Guiqlanq ma de ngaq-aer cawba laer oe-euq, nawq nae bi cawba tiqjeq maqjav. Yawqha yawqha maeq cawba-awq. Aqtov nar ngar darlae tsuif naeq-ar de. Ur, nawr pyaeqnymr ceuv nae dzaq-ir-awq. Nawr pyaeqnymr tiqjeq ja maqjav-aer maqngeur laf lor. Yamae, ghofle jaq-anr bif-eu saqjir saqkov nyiq jaev jav siq maqdzaq jir-a siq. Teu nyiq jaev taef-aer sar dzaqlof-a aer nga teu. Ngaq nae maqbanq gha le-awq ghaq. Aqnymr aqcawq noeqbanq jir nga. Aqjeq keuvle khawf nawq irsaq irkov ghae gar maqmr dzaq le nga. Yawflar paq-aer sher. Mar-iq lawqsar-awq lawqsar. Yawr yawqha mawrdov nya nya siq-a aer teu, irsaq irkov laer-awq nyi. Aqcawq nyi teu nar tae nga keuv jawrjawf taq nae jawr nya nya nawr teu. Ghofler-awq ler-awq, yaduq-awq duq ler-awq ngar nawr-aq. Mar-iq hir, par-aer nar khoer yawqjawr par jawr nga siq. Sar sar ngar-awq sar sar. Aqghoer-or, ghawqjaq-awq. Ghawqjaq-awq. Ghawqjaq. Aqjeq-a lawqsar-awq, aqjeq par lof lar laq nar. Aqghoer nar har maeq lof-aer iqnan, aqbur miqdaq deuq darlaev shar gar, sharhur sharhur ngaeqcanq canr canr pae-awr tiq ghaq-iq mae haw maqcawq lar laer ghoe-awr jeq jawr paq nga. Awr, tiqjeq mae. Aqghoer heumyav ni daefle-eu zaqyo li teu miqzaq maqsheuq ni shir-eu tiq ghaq-anr, nawr ghae miqzaq maqsheuq ni shir-eu laer aqghoer miqdzaq. Aqduimaf pu-eu aqbur miqdaq deuq maqmawf lar nga laer, maqya lar nga laer jeq. Khoer-aq, arnyaf-euq yawghaer arjeq siqnya dzeur nae khoerlof ghae jeq nya. Yawqgawr yawq yawqpu yawq-anr ghaq-aer taef-a. Yawmuir laeqhmq nawr nishawq aqghoer nae ir ma. Laer miqtsoeq yawoer ngar maqjav gar aqjox dm nae yar nmr ghoe heu laer sher. Maeqtsoeq garkawv aqjeq noeqshaq nawq aqghoer bifnaeq nya-eu jeq nan, laftiv paerkhanq lafduq kharngeur jir bi laer bishaef ni bi le ma. Yawkawv lof le ma. Aqghoer byanbyan cawba naeq nya garkawv kawv nar jeq noeqshaq-awq. Zanr ma-awr sar-awq. Tiqshawq maqnae, uqshoe baf ghaq ler nae bijav-euq. Zanr ma. Nuitsaev dov laer nga. Lawqsar-or, tov maqgeu nya. Maeqtsoeq dm aqjox dm nae jawr-eu tov-aq. Yawlaeq daef lar. Or, zaq-or, zaq-or, zaq-or. Har uqdzanq zanq jawr laer-aq, aqjox dzanq jawr laer lawqsar-awq tov-aq. Maqngeur nga, maqngeur nga, tov zanq maqpar ngeur ghaq. Maqngeur nga, heu dawqtawvluf maqngeur nga. Aqsur aqdzan aqjeq tanqpov tanqlaf-aer tov-aer. Mrmyawq khoerlof geuf-eu heu-aq, khoerlof geuf nae le ma cawq uir saef laf nga lawq. Haeq heu, zanrbanq danr pyaef laer gordm. Nanrkhanq paw ya jar nanrkhanq paw. Khoer jar nanrkhanq paw heu ciq ba uqdur ciq anr. Mrmyawq heu-aq yawf-awr povnya maqngeur beu heu ngaqda nae taqtaq-euq mirnae maqngeur nawr-aq nawr yageuf nar laq. Aqcawq pur ler-aq, mrmyawq yawmuiq muiq-aer, heu heulof-aer paw bi ler nae-eu, heulof yageuf-a. Heugar heugeuf taq heu-aq heudeuq-aq, lafbaeq heu-aq lawr, naqcoe laer kur nmr lawr-iq. Naeq her ngar shar-euq, lawrdan, aerghawr, heu-aq yaeqsawq, lafduq heu paw taef maqduq ni paw duq-anr lawr. Paw duq-anr, paw duq-anr. Paw duq-anr. Heulof ghae nae ler maqngeur nar, aqcawq bur nuima maqtsaev-a beu. Heulof ghae geuf le nae, heulof ghae shaef le nar, aqcawq bur nuima tsaev-awq le beu nae ngar shar-euq tiqpov zaer nawr. Or, jeq jaqkhar maqza ngar pov-aq. Nanrma, heu mqciq le nga laer ma lawr. Le ma laer. Irkanr paftaq ma. Gawrle nae tsanr nae le taef-a. Ur nae laer keuv ma aqpur keuvni. Mawr ngae-aq. Ngar maqjawr beu lawr mawq. Aqghoe-aq, tmr maqghae beu lawr. Mawq tiq tiq cawr ma-eu. Gar tiqkhaeq nar nae-euq mawqdzar bidzaq lawr, mawqdzar dzaer nuimuiq nga, maqngae, candoer laf ni. Nar mawr kaq taef-a. Gar jeq par kaq-awr nae, yawmaf-euq yarkhanq yalawq nga lawr. Yawmaf yarkhanq yalawq keuvle nga deur, gawqjawq khoerpav tiqkhar nar, tiqkhaeq can nar keuvle. Caer lmqmr-anr duq mr yawkhav kaq nga gar lawr. Nar aqkar nawq, keuv nar miqdaf puq le nar jawr ngaeqcawq-a ghoe-eu ngaq bof jeq maqsiq nya. Nawr-aq, miqdaf ghae maqgha haw mir-aer nuilanq dawr dawq. Aqjeq ngaeq par loq-eu nawr, aqghoe naeq-aer can-eu. Aqjeq ja khawf ni aqghoe ja mar taq. Awr, zaqmiq bur taq, aqdui ha nae dawqmuiq dawqjaq jaq naeq nar, sawvlar ghawq le nar. Nymrpov nymr ngar dzaeq, nawq maeqtsoeq teu navni shaef muiq taq-euq. Zaqmiq bur myav tsawv ler taef nga deuq. Jeq-aer ja khawf ni aqtawv lar mae. Tawv par nga. Tawv mae. Tiq noeq ghaq nawr taq. Nymr teu pur ja-aer ngae, tiq ghaq maqlav za nar khawf ni yawqpu yawq-anr le beu. Ghofkhaeq ghofdov dov lar-aer nya. Yawf ngaef-aer of-ir laer tov-aq maqghov mq. Yur janr nae-awq tiq ghaq sheuq mir nae ghoe ni. Ghor miqdaq maqlar par nga. Heu pov-aq miqzaq biza mar lawqsar nawr jeq-aer ja khawf. Maqnga naqdan jeq mae lawr beu. Irmuiq-anr mar-iq le. Saqpir saqler ler-eu bidzaq. Tsawrguv. Jeq maqya sheuq nmr-a-ir. Tov ghae tsawrhaq jeq jav-eu nga taq. Uqduq deqlar-ir. Nawq nymr dar nya mae lor. Dar nya mae, dar nya, smr dar nya. Nar manq gar paf nmr. Nar laf-eu paf-ir-awq, gar paf khar yagaq hae. Gar zor lawr. Lar dav. Jeq dzaq mr ja nga lawr. Iqbawr bawr-aer dzaq nga. Aqjeq maqngar dov, jeq maqngar heulof taef mae, aqgar irkhawf ni-aq lawr. Aqjeq nae dzaq-awq ni-aq, dzaq-euq ngar nae. Dzaq-awq sar. Aqjeq kar nae oe laer. Saermaf kaq nae oe. Deuq gha le laer, zaq ghaq, deuq sheuq gha le paq nga-aer mq-ir nae, aqbur-euq guq, uqdir lar paq-aer ghae jawr mae. Jawr mae, jawr mae. Nymr khawqdawq dawq daef sheuq ghaq-ir taef. Nymr gawr zaq-awq jawr mae. Nar jeq-aer jeq-aer ca laer. Nar, maqgeu buq le dov-aq. Nar aqnyir nga lawr. Lawqsar meuqlaeq ghof-aer. Tov mar aqyuif nyir taeq nga-awr ma-iq. Maqngar ghaq tov-a. Aqyuif nyir parsaq-aer nga-iq lawqsar. Tov nar, nymrcif nymrjawr nae-awq ya, ya cawba naeq nga-aer ma. Cawba naeq dae cawba, cawba nya mae tov ghae tiqjeq maqnga. Hawqmaeq nya hawqjaq-aer bawr. Or, barcaq cawq tmq dawv-anr haq ma. Maqli bidzaq laer-euq. Gawqde. Maqanr ngaq li-eu beu. Tsawrhaq ghae yaerzaq maqshaq-or, sawqtawq daqpyur yaerhuq maqhuq le-a-or, aqma zaqduq dawqdae ghaq zaq shar le ma lor. Aqcawq guf-eu ghaq jeq jawr laer myavmyav geu yaq le paer siq-eu keuv nawq ma laf cawq guf. Ur, tsurlaf deuq-eu keuv nawq ma laf cawq guf. Hageuf nmr cawv tav nawq ma lor. Ur, aqcawq guf ghaq armyav myav mqdir geu yaq le-eu. Or miqcawq, laeqhmq taef-aer aqcawq guf mqdawq coer nya jer. Mqdawq lar siq, mqdawq lar siq, taeq bi dawq siq lor. Maqdawq lar siq le. Khoermir mir-aq jeq laeqhmq-anr nawr-eu, khoerjeq dov, cawq guf mqloq coer-a de. Maqdawq lar siq nar, maqdawq lar siq. Aqcawq guf mqloq coer-a. Ngar gawr mirmir gar ngaq jeq daq. Her tov mq nar-iq, nawqha lar-eu laer yagaq mirnae, aqsur banae laeqhmq danq taq-anr nae jawr mae. Ngaq-awq ni, nawqha gar jawr-a laer yagaq mirnae lar-euq ma. Sawqtoeq tser toeq gardav tser dav, cancan lar-awq ni nawqha noeqmawr nae larkeuv ma cawq miqdaq-awr. Nar, armyav ghaq lar-iq hawr. Ngar ngaq ghoe lidzaq nae lar-iq. Cawqkaq le, nyiq pur dzoer-a caev-aq, yaecaev poer-aq geufmawr baef-aer-aq geufmawr tov gar ya haw nga. Nawr, Miqyaer-awq, ngar mq ter yawqghaq jeq-anr oe banq le nawr. Tov maqngar nawq. Ngar heughaq-anr noeqtmq taq oe ma-iq. Heu pu aqbur miqdaf yawmuiq awq ni teumyav janr nga keuv aqjeq janr ngar oe nae jawrgar aqjeq janr lavbanq le nawr. Yawqha nae noeqtmq taq-euq jawr ngar nar teu-aq, ngar gar noeqtmq taq maqloq. Aq-eu ghaq, cae pyawq shar laer oe paq nya nawr beu. Nawr tov taq ja ghae. Kuiq zaq tiq mawr maqtawq gar nawr. Aqma heu-aq jawr tsawrhaq-anr bae aqkuiq laer aer-a lor. Nar mawf-ar paq nya nawr beu. Nymr, nawmaer siqkmq taef-aer can. Aqjeq laer? Nawnyaf tov maeq-eu janr de. Ngamaf pu yawr ja le. Lafkhanq 10 gar dawqkawq ngaq gar. Nawnyaf tov aqlaf keuv lar-aq, heubar lawrkanq lafnyir nae caer. Nawnyaf maqha pyar-eu ghaq-a. Nar nawnyaf bae tiqjeq narhaq sher. Nawr aqjox lar-iq? Ngar manq dziq nae lar-iq. Nar nawr lawr. Tov nar ngar tser ma. Aqsur ghaq geuf laer. Tov nar awqlaw law-aer ghofler ghof-aer de, yawqpuq yawq pawmawr dzoer taef-a. Miqzaq tser ghawq le-anr nyiq khar geuf nya-anr ngaq burdov-aer tsafgaq naeq nga. Yawkawr sheuq ya-anr ngaq ha. Maqdzanq coer nya nawq-euq nuigaq, jaqmyawf myawf hawr maershuir shuir-eu maeqshi lawr. Teunar mirnae maeqshuif shuif-eu maqngeur. Maqnoeq coer coer nya, nawq-euq nuigar maqgaq gar aqdir ngeur lof-aer. Noeqtsaev hawr nae nuidzanr jav yawq, maqgaq gar maeqshuif shuif-eu maqngeur. Jaqmyawf nuima maqanr ni, maeqbuiq ngae lof-aer nawr pyeuf nar, gaqluf-eu bimaf-aer ngeur nar khawf, gaqluf-eu bimaf-aer ngeur ma de. Pyeufmawf lof-aer nuikhanr shirni bi jir ma. Nyiq ghaq luf tsaqler dzoerler mir-a. Nuikhanr shir-awr nae zawrma haeq byawq mya. Tiqkawv lof-aer daefdav le ma nawr, tiqjawr jir ni maqpar ghawq-ir ma. Maqtsaq maqdzoer le nya jeq taqbi pyeuf de. Maqdzanr coer nya, nawq-euq nuigar jaqmyawf myawf hawr maeqshuif shuif-eu siq lawr. Teunav mirnae taqhawr te naeq lar, jaqmyawf myawf hawr maeqshuif shuif-eu maqngeur. Maqnoeq coer coer nya, nawq-euq nuigar maqgaq gar aqdir ngeur lof-aer. Noeqtsaev hawr nae nuidzanr jav yawq, maqgaq gar maeqshuif shuif-eu maqngeur. Jaqmyawf nuima maqanr ni, maeqbuiq ngae lof-aer nawr pyeuf nar, gaqluf-eu bimaf-aer ngeur nar khawf, gaqluf-eu bimaf-aer ngeur ma de. Noeqtsaev hawr nae ngar nawr aqnaeq jir ma. Nyiq ghaq luf tsaqler dzoerler mir-a. Nuikhanr shir-awr nae zawrma haeq byawq mya. Tiqkawv lof-aer daefdav le ma nawr, tiqjawr jir ni maqpar ghawq-ir ma. Nyiq ghaq luf tsaqler dzoerler mir-a. Nuikhanr shir-awr nae zawrma haeq byawq mya. Tiqkawv lof-aer daefdav le ma nawr, tiqjawr jir ni maqpar ghawq-ir ma. Maqtsaq maqdzoer le nya jeq taqbi pyeuf de. Aqcawq Yeqsur miqdzeur jir nga de, myav tur laer yuf-aer teu. Hawtur-a le, hawtur-a, teumirnae taqpar yuf-aer nar. bi myanr jeq yuf yuf dzawr le tsawrhaq-eu ghaq. Yawdaef yuf ma-awr teu shir-eu paq nga-iq. Tur-eu le tur-eu. Yawcaeq nga lawr teu. Yawdoer doer mirnae yawjir yawmof mawf-ir keuvni miqyaq maqsheuq nyani jawr-eu. Jeq-aer laer. Khawf tur-awq-aer nga nae. Gaq-ir laer ghae nawr teu. Armyawf bif khof ler beu nae. Aqjeq armyawf bif khof ir-e. Lafduq lawrdan lawr, nar jawrgar gha lar ngae geuf-eu nae lar-awq khoer ya bif khof ler beu nae. Ghoer, nar nawq-eu laer aer muiq-anr laf nar. Maq, ngar bur ngaq-eu laer maqaer-aq. Ngaq-euq ma-aer le, ngaq-euq ma laer. Aqcawq ngaq-aer nae lar-eu ma laer. Nar manq lawr. Manq-anr dzaeq mirshawq nae yawnav-aer nae tsawrkhof yawdui maqghoe ni jaq-anr. Tawrnar nawr beu nawq-eu laer tiqjeq maqjav nya-awr. Ngaq-eu laer beu tiqjeq maqjav-iq. Mqsar-awq, aqjeq ghae nya teu, ma-eu markhanq puir pya-iq. Jeq ghae maqtaq nya ghoe-aq, yawlaev ghaq pawf mawr nya. Tov ghae myaq-eu lawqsar, miqzaq shuiqshuiq-aer nga tov ghae nga ma-aq. Aqbur ghae tov ghae maqnawq lof-aer. Heu nar-aq ngar dzaeq dawrtsuif par nar lar hiq de. Heu par sharnoeq nawr. Dawrtsuif geu par nar saq ghoe. Laev bya lof. Dawqlar maqlor. Dawqlar mawrdzanq-aer ngae ir ma. Nymr meuq ir nya paq nya-iq. Yawsar khar maqdov nya laer nga. Tov nar ngar taef ir nga nae. Khar tiqpir naeq sher. Uqduq nar mar-aer tsawrmawq nae uqduq nar bi tor-ir lawq. Aqbur iqnan coer paq-aer maqghae nga-awr ardov lafsar taq. Aqcawq kur mqdaq tiqnan ghae ir-eu lar, miqyaq sheuq nae ghoflar nya lar. Aqnymr mqcoeq mqma sheuq nae ghoflar nae jawr maqsiq. Aqgeu nar, maqmr dzaeq-ir nya tsawrhaq sheuq nae ghoflar nae jawr paq. Nawr tiqjeq maqnoeq-awq ghaq, ardov lafsar laf yawkawr kawr laf-eu shaq mae. Aqdirmaf arbanq-a lar gar bisaef ler nya. Ngar tiqjeq noeq nae aer muiq-eu le, jeqler nya laer aer taef-a. Ur, nymr cawq ja ghae ghaq taef-a jawr nga laer nymr siqlar taef-a. Haer maqngeur nar nawr ardov lafsar bae ir nae narhaq ir-awq lawr. Maqganr nya laf jawr narhaq ir-eu ngar. Tiqjeq maqngeur gar. Irshaq irkov lar miqzaq khoer siq nae caw. Jeq par dawqnaq naeqlaf-eu naeq-aer jeq mr jeq mae taq. Arcaev-euq mawr maqshaq-anr nga siq. Teughaq-awq maqghaq maqnar par siq zar par jawr. Sheuqpar yaq mawf-eu bawr. Aqyawf tiqjeqbaq noeqdov nae-euq shirjuq-eu bijawr nga. Aqjeq mirnae noeqdov lar ler-eu. Smrmuiq muiqlar-eu garma danr nga laer yabi siqnya nga. Smrmuiq muiqlar nga laer siqnya nar, aqyawf ni maqbyaerdzae naeq-aq paq ler ta. Aqyawf ni jawrmawf paq. Tov nar, maqnyoer tsafdzaq oeqlanq leu siq, jaqmawf oeqlanq nga laer tov yashir naeq-a nga. Jeq nav mawrmawr jir nya mae laer. Tov nar jan-eu ma. Keuv shawr nga lawr. Dui nga dui. Laer, ngar ciqka naeq-a kar. Aqcuir dawq. Aer kar-eu, maqsaqler hu dzaq-eu sher. Nan sawr ghawq zawr kuir nya. Maqsaqler hu lawr. Aqyaf ler hu nar maqdzaq haw-a. Aqyaf ler hu ngar maqdzaq haw-eu. Ngar maqdzaq. Ngar maqdzaq le, ngar baw nymr nya, nymr ya mawf nar. Yawkuir nya ni. Aqjeq jeq dawv taq-iq nawr. Kawv le kawv laer, saqdawq saqpyur, lafbaw kawv laer, tsawrdawq le ma. Kawv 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 sur laer jawr dzaq. Nawr dzaq kuir nar, nawr nar pov naeq nmr dzaq ma ngar. Nawr dzaq ghaq. Nar-iq nan, yaermuiq-aer jawr-a nga, myavnuiv-anr loq paq-a heu. Iqnan mawf-ir beu. Aqkar nar, jawrnan tiqjawr maqbof ler-aq maqbof saq nya jeq-a. Jawrnan tiqjawr jawr laf. Tov nar, yarkhaq zeur nae bimof jir mq mar-iq. Gar jeq yarkhaq zeur laer janrdzaq-aer lawr, durjir maqanr gar. Janr maqur nga lar, aqghoe jaq-anr yurdav nae-awq ni, zeur nae bi mr mq mar-aer ma. Aqcawq-anr taef pyur pardav-ir nae lor ngaq-ir laer taef teu-aq maqmuiq nga de. Aqdui ha taef mr nar arnav muiq nga. Nawr maqmr ler mawf nar beu-anr ngir nae, ngar tiq taef le ler-euq awqlawv lawr-aer bof saq ler ma khoer-aq. Nawq-anr shaq gaq mya nae. Yawqngar yaq urle smr mae le teu-aq-awr. Arnyaf caer taef maqka ni ardov jir ka maqngeur ma-iq. Ardov jir maqka-ir laer. Caer-awq ka taqganq ma lawr. Ghoflanr ni maeqloq mae khaer. Tov sur-aq ngeur nga nmr-aq. Arnyaf caer taef maqka ni ardov jir ka nar muiqdzaeq maqngeur nga laq. Aqyuif aqkawq cu nya nga de. Nar-aq zanr laer mr ngae lawr. Zanr zanr maqya shaq nga. Ngaq nae-aq tsaq mae lawr ni. Aqyuif aqyaf nav tiq mawr nar nya baf par ngeur laer janr coer coer taq par shaq ghaq lawr. Aqdui ha aqnymr zaqguq guq ngae, hawr mr coer-eu lof-aer ya mr beu. Tsawrmawq mawq-aer ngae maqya shaq paq-aer lawr. Mr nae taef-aer-euq bymr nae taef-aer yadzaq laer maqngeur nga lof. Sher, aqyawf pyaq-anr sher, aqyawf pyaq-anr khoflanr mr-awq ni hawqmaeq lof taef shaq mae-aer pyaq. Aerjeq maqlaejae sheuq-aq wa nar, nawr sheuqnawq nae aer-eu khoer, tsawrmawq-aer nar maqya shaq laer aer-eu. Nar yawr-aer tsaev nya le, tsawrmawq mawq nga keuvni dir nya ya daef keuv maqsiq lawr. Daefle-aer nan siqnya nga lar, shir-aer nan maqsiq nya beu. Ngeur nae nawq nae ngaeq-awq ni, maqpar pir nar mya nawq nae. Ngar mr yawq tiqjeq paq jav. Aqsur aq khoer mr yawq-anr hmq-eu yawsanr yageuf nga laer, yawsanr yapyeuf nga laer, guiqlanq lar-eu, smrmuiq muiq lar-eu. Ngar nawr jawr nya. Laer aqjeq mr yawq aer-a le teu. Uiqlanq lawqcaer-eu lof-aer le. Uiqlanq lawqcaer maqngeur dae heu, iqjeq nyir-a iqjeq nyir, guiqlanq bif le-eu mr yawq. Yawqmir navluf heu zale-eu taf nar, uqcif paw yuf-aer aqpoeq aqpiq-aer yufma ma gar anr nae-anr laer, nawq-anr guiqlanq bi keuvle ma laer, smrmuiq bimuiq-ar ma laer, yawqjawr nav tov taev aer le-a laer ngaq-anr aqdir nyaf smrmuiq-aer muiq-ar mae. Aryamq keuv-ar nar. Laeq-aq gar aqjeq diq nyir aer-eu, uiqlanq uiqlanq caer tov ghae nga byaqkanr ni jav ganq. Nawq-eu lof-aer jeq maqmaq marmaq-ar ghae-eu mrmyawf tov-aer jan tsov taq nae yawdoer doer-eu tsawrhaq laer mawr haw-aq nga. Har uiqlanq maqngeur laer diq nyir-a laer diq nyir. Guiqlanq za le mae laer hmq jav nar, aqdir nyaf muiq-ar mae, smrmuiq-a muiq-ar mae dir nyaf. Tmr baq myanr nya dir nyaf. Jeq maqnaeq shaq-a nyir. Dir nyaf. Nawq nae aer-eu lof-aer pyeuflar nar, muiq nga nae. Pyeuflar taef nawq. Jan-awq ghaq. Haqsher arduq maqka laer aer mirnae, aqcawq-anr sharshar yasaq nya. Yawjeq-anr bif-ir jir maqjav. Ngeur-a ngeur. Arjeq heu yayawf nga nawq-eu. Arjeq maqdawr nga. Ngar nawq nae jawrle khawf ghawqmya byanlar mya lawr. Irkanr bae noeqmawr lar nya. Aqma aqda aqjox ghae nga laer tiqpov hawler-a de. Jawrle bala nyiq siq byan-anr daef siq lawr. Marmar dir ghofler ma laer nar ngar sheuqha ler ma de. Maqsheuq ha ler-awq ghaq ngar taev ghofler ma. Ngar taev ghofler nya lor. Mrmyawf lawmawr laeqhmq jir. Aqjeq laeqhmq-eu parloq nar tiqnan nyiq nan jawrler taef gar. Marmar maqbi sheuqkhof ha ler nga lawr. Ngar taev ghofler ma. Aqjox ghae nya gur-eu aqcawq kanr dzaq-ir nae jawr yawsar mya lor. Sar laer maqsar nya ma. Aerkhawf ni teunav nav-aer mr jeq maqjav nya. Maqgar mya maqgar yawsar nar yawsar teunav nar tiqjeq mr jeq maqjav nar yawsar sar ya jawr. Or muiq-ar aqli ma-awr, nawr garkawv siqnya nar ya cawqbur-ir luf-ur. Aqyawf dae gha lar ngae lawr, aqyawf nae geuf nae lar-euq lafduq maqaer, lawrdan maqaer, hawr nae aqyawf nae manq tsanr nae lar-euq khoerjir aqyawf-euq meuq-anr nga ler. Nyiq nan smq nan byan-anr nya lar, aqcawq-anr miqnaeq bikhof-ir jir meuq-anr nga khoer. Tov mar tiqjeq maqjav gar jaqmyawf myawf lar-euq nyaf-aer beu bur-or. Or, nawr aerlof-aer nar-aq ni-aq, maqpar jawr nya ngar maqpar. Tiqjeq maqjav-eu nar. Aerkhawf, aqyawf uiqlanq caer tiqsiq jav ler ma. Iqdiq nyi laer kur la. Aqjeq khawf ni diqmawr nya jer uiqlanq khoer siq lawr. Aqjeq aer laer nar uqshoe. Iqdiq nyi laer da-awr iqdiq nyi. Iqdiq nyi laer jur ghae jir tov-aer. Iqdiq nyi nar, aqjeq khawf ni diqmawr nya jer. Hawr nae-euq aqcawq nae mr yawq khoeq bi-eu khawf ni diqmawr nya jer. Daefle-euq jawr maqgaq-awr maqgaq tov iqdiq nyi laer, tov diqmawr nya laer. Tov diqmawr nya ma-aer, aqda-euq pirkhanq diqmawr lar laer nae sher. Aqda-euq pirkhanq smr panq panq taq-aer. Aergar dawqzmq paer tiqpanq laer, miqdzaq miqgeur tiqpanq laer, sawq-or tiqpanq laer, smr panq lof diqmawr nya nar, aqda tiqpanq bir naeq ma nawnyaf. Hawr-eu ir nae aernaeq-awr. Siqnui khof nuipanq myav za taef lor. Myav kar taef-a. Naeq yaf khof aryoeq geuf laer ma lor. Uqshoe ngar lawqteur pyaeq nymr ir-euq myavni baf-euq nae pyaeq pyaeq jawr-a le. Khoer-eu yawmaf yarnav myaq nae ka-aer laf. Tmr-iq, naeq yaf khof yarnav myaq nae ya ka lor. Myaqni laer hawqloeni myaq ghae nae ka ma lor, dirnyaf lor. Laer mr nawr gar dzaer aer ma lor. Jeq mr nawr gar dzaer mae. Nymr mr keuvle nar ngaq taer dar lar beu. Irkanr uqler-eu jov-aq nga, maqdaq jawrsar dov nga lor. Tiqjeq khanq maqlawr-euq mae khoer-aq, nyiq ghaq lof jawrsar dov ngar-iq. Ngaq taer jir nawq-anr bae ja keuv mae. Myanr ka-aer bamawr lar-awq lawr laer mae. Awq lar. Euq nar ngaq da nya-eu nawq-euq iqdiq nyi khoer siq lawr, yawqjeq navluf diqmawr nya mae laer aer mar-aer, ngaq da-eu pirkhanq diqmawr lar haw jir lawr. Pirkhanq. Yawqpanq navluf diqmawr nya jir nar, arnyaf bae pirkhanq tiqpanq bifnaeq ma laer aer mae. Tiqpanq panq lanni de. Aerkhawf ni ngar teu tiqjeq maqdiq mawr haw mirnae yawkhav maqduq nya de. Aerkhawf ni nawqda tov-aer nar diq haw laer taef. Tov mar-iq ni shawq le taef lawr. Yawqnav yawdov ma lawr. Yawnyir deuq oekeuv jir ngaq-awr. Hae, iqnan ngaq-euq zaq larjir sheuq zaq nawr. Ngaq zaq yawf pirkhanq daemawr-a laer lar jir-awr, diqnyi ziq bav lar nga. Daemawr nya mq daemawr nya nga laer ya-awr nga siq. Daemawr nya nga nawq zaq teu-aq paerkhanq dawqshaq pov lar dmr nae. Nymr nymr haw taef, daemawr nya. Lisaer-or, nawr kar sher. Taeqma baf-a sher. Aqyawf aqgar duq-aer nar duq de. Nymr yawf daemawr nga jawr duq duq nae. Ngar can tae laer. Maqmar ni daemawr nya mae aqdui. Maqmar daemawr nya mae. Garkhav jav jeq mae. Garkhav jav gar dur mae. Garkhav jeq mae, garkhav jeq mae. Uqpar diq mar haw nga. Garmyanr garmyanr garduq le saer-awr. Yanr duq lawq, pav nmr. Yawr maqsiq ya nya bawr. Aqgeu shuir taef nga. Arlur lur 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 lur. Laer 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 laer. Miqdzaq miqgeur tiqpanq panq nar-aer smr mawr nawr. Miqsaer duq-ir de. Aertaq siq, tiqpanq nya-aer siq. Ngar gaq-aer. Iqnyir, iqnyir, maqmawr lar-eu tiqjeq maqjav. Iqnyir, iqnyir. Miqdzaq tsawq-or kar tiqpanq panq nar-aer siq mawr nawr. Ngeur maqngeur ler-a. Ngeur ma-iq. Ngar ni bawr diq haw siq javmir-aer siq laf laer. Iqnyir, iqnyir, maqmawr lar-eu tiqjeq maqjav. Iqnyir, iqnyir. Mqpar jav mya, mqpar jav. Nawq-eu heumyav taef mya, heumyav panq taq naeq mya, smr panq naeq mya nawq-a. Or, yawmuiq diq mawr jir mae. Tiqnyir deuq. Mirshawq, lar ngae aer-eu lof-aer aqyawf nae dae mawr jir nar ngar tiqpanq bafnaeq ma aer mir-a, aqyawf-anr tiqpanq-aer bafnaeq ma. Aer zaq-awr, baf lar, diq mq ngar. Nawnyaf-anr mqpar danqdzaq-aer. Smr panq lof ngar tae bafnaeq jir mawf. Nawr tae bafnaeq jir ngar jawr daef nga naeq jawr. Nymr mae nan jawrzar maqmawr nya-awq, aqgar ir-eu. Ngaq tsawrmawq nymr dawqdae gha-ir-eu lawnmr, mirnan cif tanq-awr nae-awq larkeuv-iq siq. Muiq mir-a. Yawqha tsawrmawq jawrgar jir dawqdae tiqpov nav ghaqler ghaqler tov-aer jawr ma. Aqcawq buq sheuq taq-anr nae jawr-eu mir-aer, kurpaw jir yawqha yawpyaf laer, urpaw-aer ghawqshaq yagaq naeq-a lawr. Nar, iqnan aqghoe jawrgar aqjeq loq nya-aer parlar yawq-a. Arhu arnan aqghoe nae cawba cawba-aer ngaq-euq zir laeqbymr lar-euq mir-aer, aqghoe guiqlanq noeqmawr nya laer noeqnae, pyur-aer cuiv yur nae aqghoe-anr guiqlanq khof-aer noeqnae yurlar-euq mae. Haer, tov bif bif maqya shaq ghaq. Aqghoe-aq, nawq-anr cawba-euq teu-aq tiqjeq laer noeqnae cawba maqngeur beu. Nawr shaq nga laer murcoeq-euq nuima par ngeur gar, zawf-eu jir maqbaw. Tiqjeq laer noeqnae cawba maqpar ngeur ma, nuima byan nae nawr bimuiq lar paq nga laer, nawr bidaef muiq paq nga laer noeqnae cawba-euq taef-a. Tov bif laer maqya ghae-a, pyurshuir noeqkeuv nae janr-eu maqngeur mir-a lawr. Khoer heu laer taqpar aer ghoe-awr, aqjox hawq yur naeqlaf ngar guiqlanq khof-a laer biflar-euq taef-a. Artov nar beu, ngeur nga lawr nae nawr guiqlanq noeqkeuv nae guiqlanq khof siqnya lar siqnya-eu beu. Khoerlof yaghae ma tsawrhaq lawr. Aqgeu gar aqsurghaq gar ir-eu nae aqgeu tov daef khawf ni, nymrshawr taef jir daefzir bawbaw-aer ir muiq-aer bidaef ma. Yawf tiq le tiq ghae lef-eu khawf ni muiq-a lawr lawr, aqgeu jeq pov geu jeq, mr geu jeq shar khawf yawcawv bawq ni lawr. Guiqlanq khof lar-aq, guiqlanq bi keuv taef-a nawq. Uqsar-awq, uqsar-awq, jawrma lawr-awq. Uqsar-awq. Or, or. Haer, aqjeq par lof lar la? Aqbawr jeqma teuv byov-ir nga jer. Teuv byov-ir-euq nar aqjox bijanr-ir le. Iqdiq nyiq jav mae jer-awr nawr. Iqdiq nyiq-ir saq jeq maqdiq mawr nya ler-aq. Cawq mawr haw ghawqmya jawr nga. Maqdiq mawr nya ler-a. Bawr jeqma noeqshaq saef nga. Tov nar lar-awr nae taef-a. Jawr larkeuv lawq. Iqnyir, iqnyir, maqmawr lar-eu tiqjeq maqjav. Iqnyir, iqnyir, maqmawr lar-eu tiqjeq maqjav. Mawrlar-eu tiqjeq maqjav. Mawrlar-eu tiqjeq maqjav. Maqmawrlar-eu tiqjeq maqjav. Maqmawrlar-eu tiqjeq maqjav. Or, cawqdawq maqngeur yawle-awr nga. Yawli nae mya, yawli nae, heughaq nae mya, heughaq nya, heughaq nya, heughaq nya. Hawlar, khoer jeq ma lar hawlar. Nawq hawteuv ghaq hoeq-awr. Yawli nae hoeq-awr. Taqbi caev nyiq jur-aq. Yawli ghaq mae, mirnav nav nav hawr shar shar jawr ma nyiq-aq, taqbi caev. Gaq yur taq-aer aerdov-awq. Cae jir yur yur yaef taq-aer. Jawr, yurdov le. Gaq yur taq-aer. Gaq yur taq-aer. Gar jav nga, gar mawr ma. Gar jav nga. Mawr ma, mr yawq nymr pov, mawr khof ma. Lawqsar ghaq tiqnan sar tiqnan ter dovlar duidui nga. Dzerhu paw le maqaer, aqyawf-anr taef-aer ja gar yagaq gar dur mya. Dzerdanq paw ir ngae, aqyawf-anr taef-aer ja keuv nga yawqghaq nav. Khoertaef maqngeur, yawrma-anr par daef dzaq nya lar nga. Heugar dzeurlaf tiqjeq ngar maqbi daef baeq haw-aq. Pyurshuir garkawv maqaer, ngar lafov taef bi daef ma. Iqnan sher, aqyawf iqdi nyiq-ir siqya nya lar, povlav taef daef par-euq gar. Aqdirmaf smr ghaq aqjox janr paq nga iqnan. Nawnyaf tiqpov sharnoeq sher. Aqgar jawrpar noeqshaq nya burdov nawr, yawr laf. Iqdi nyiq ngaq laf-ir nae maqbif khof nyiq byaerdzae mya. Janrguv-eu. Nawq nuinoeq teunav artav maqanr lor. Kaf-a lar. Lawqsar nae-euq puzaq arbae daqler nar, aqdirmaf maqya dovcuf laef-a laq. Aqdir nya aqgar jawr-ir nmr. Tov ma-iq, heulof geuf mq-aer burdov. Aqjeq-aq, teuduq daef-ir nae lawr. Duqnyir tiqdaev geuf-awr, tiqkuq tiqyawr bijae taef-a. Tov janr nar, ni maqpar ja keuv-a yawf-a. Khoeruqtaf, aqyawf pyurshuir-awq tiqnan sar tiqnan jir le taef-a. Nawq nuinoeq arciv maqgar mya. Tov-aq ni nawnyaf aqgeu aqsiq nya-iq, lawqsar iqdi nyiq aqgeu deuq baf yaf taq laer. Aqjeq par noeqshaq burdov nawr, aqyawf nymr irkeuv nar, aqjeq aqyawf paf cuf paf lanr-anr narhaq mya. Aqjeq-aq narhaq ngae maqaer naeqlaf nar, cifnyawr yur nae aqyawf lafsanq nyiq nyiq-aer haeqnaeq mya. Aqjeq-aq teu nar haeqnaeq nar, aqyawf maqaer dovlaf maqpar dzanq taeq coer-a. Aqgan nan jawr nmr. Aqjeq dawqdawq par jawr-eu mrcif janr ma. Nawnyaf mae pyawq-awr khaqnav sawr nae ngaq nymr lar. Nawr bawrlawr pawdzer ir nae dawq-ir. Nawr aqnga laer nar, nyirma pawdzer nae cawqcmr siq-eu gar dawq-ir. Lafkhoer ngae nae nar, ngar le-anr nae aqgeu jeq janr-awq ngar janr ler ma. Aqcawq puzaq yufkhav jir ngae, ngaq nymr tanqdzoer lar. Tov-awq nae aqdirmaf smr ghaq iqnan bawqdzaq-eu tiqghaq taqbi siqnya de. Iqnan nawnyaf kurlaf heulof ngae taef ma de. Lawqsar ngaq, aqgar yawqlar-eu teu. Ngar nawr mawr mawr jawr ma lawq. Uqshoe nawq nymr ir ngae maqjawr-a laer aer ma nga teu. Arjeq garkawv par javlaf ghoe. Uqshoe aqghoe, arniq deuq-ir ghoflar ngae, arpoq ma, nawq nymr-anr tsawrjeuq dae-ir ma laer, diq nyiq khoersiq daegeuf-ir ma laer bawqbawq jawr nya nymrcif dae le jeq. Mirnae nawr nymr par-aer sharnoeq ma. Arpoeq taq zaq-anr ngae nae ngaq-anr dae byaersir sir nymr keuvni ngaq-anr dae byaersir sir mawf nga ler taq. Aqyawf yawdoer tiqjeq maqnoeq haw ler ngar. Aqjeq jawr maf nga nar heu. Nganyaf dzer-aq ngar maqjawr gar. Beu micaer-aq tiqjeq maqjav ghoe-awr. Dzar ngar taq dzaq-eu. Aerkhawf ni jeq maqnga. Nawr maqbeu micaer maqjav gar maqya noeqzanq. Nymr maqghoe maeqnaeq taef-a. Jawr nga. Lafsar, lafpanq sher. Lafsar, lafpanq ler. Panq maqpanq laf. Noeq pyav laf ma de. Aqnyaf-or, lafsar nae myavnuiv saqpir byav-anr nya ler. Aqjeq ghae nya laer yoeq teu, tiqjeq maqmr dzaq maqmr dawr ghae laq? Maeqnui maeqnui nar nya. Mirnan ngaq cawq nymr ir gar, ir gar nyawq lar jeq nya. Aqkar nawr aqcawq lar nar, ngar maeqnui nar nar yuf nga laer naeq nar ghaq. Iqdiq nyi dae siq-aer aqjox janrpaq-anr nga taq. Tiqjeq maqdiq mawrnya laer naeq-awq ni tiqghaq maqjan. Arpoeq-awq ni tov-aer khoersiq dae geuflar-aer laer tov janr nya bof jeq paw lawr. Aqdirnyaf, aqjeq tiqjeq-a janr ngar. Janrpaq-anr nga taq. Arpoeq geufmawf nar beu, arpoeq bae ka-anr naeq maqngeur ma-iq. Ngeur mya ngeur. Arpoeq yawf-anr naeq mya tov nar. Ngar beu maqnoeq dov nya nya-awr teu. Aer-awq ni yawjeq nga de. Aqdirnyaf yawf-anr naeq nar ya paw-ir nga yawqgar yawq. Gar maqjawr nya nawq-aq yawq teu yawqgar yawq diqdir canr nae maqdiq mawr nya ni ghae law-aq. Aqdirnyaf yaeqbawq janr nae jeq nga taq. Nar aqgar paw-ir nmr nar. Gar bardawv kaq-anr gawr lawr ardawv boeq laer kur-eu ghaq mirtsaq byanr-euq mae jer. Tiqpov daer maqbif tsaev nae-awq ni geufnya mae laer tov-aer laf yawbae tov ja gaq lor. Tov nar lawq jav nga nae. Aqbur, tiq nyiq siq-aq, tiqjeq pirpanq deuq mawrnya mr-awq nga ya jer. Nawq-anr aqsur-aq aer-a. Lawqsar tae tae dawr gaq beu ngar. Taqjanr taqjanr, nawr jir taqjanr. Lawqsar taq aqyawf taef-aer daef muiq mawf mirnae tov ja taef mae. Aqpoq, Aqpoq. Aqjeq lof-aer lavsar-awq. Aqpoq mqjawr lor. Maernui nar nya laer aer khoer yuf nga. Aqjeq lof-aer nawr. Iqdiq nyiq-anr naeq nya-aer naeq lar-awq lor. Iqdiq nyiq-anr aer laer. Aer, lavdav lawqsar-awq. Mirni mirni nar taq-ir mya lor. Maqciv maqgar lar mya. Nawr iqdiq nyiq-anr aer lor. Armyav nae anq laer dur le. Teu nar nmr maqpoeq-ar. Nawr armyav bif shir nya laer bif le haw lawr. Tov nar ngar nawq 300 byav bif naeq nya. 300 taef maqdir-a yawya nya taq. 500 byav nae geuf 500 byav nae. 500 nar 500. Tov-awq aer aerdawq bi baw lawq. Armaf khanqlanr nawq-iq le taq. Haer aer lof jav taef-a. Iqdiq nyir ngaq-aer pyeuflar mae de. Heusiq yamawf-anr shaq ma lawr heu iqnan. Iqnan ngaq-anr tiq ghaq maqpar bidaef dzaeq ma de haeq de. Aqnyaf hawlar sher haeq. Naeq ngar-awr tser bardawr uqduq nyi sher-awr. Ngaq-awr daefcaev nga, daefcaev nga. Daefcaev nar ngaq har taqngaer lawq. Nawr lof. Nawnyaf bidawr maqdaefcaev laer. Ngaq-anr miqyaq tiq ghaq pov nae nar-eu mae nga. Yawjeq tiqjeq maqngeur nga. Tiq ghaq taef maqngeur, 10 ghaq pov naeq ma. Uqduq nyi kur ghae-a laq. Nuisar jawrgar lawr ghoe laer, tiqdov khawf 25 khof bya-eu, miqzaq tiq ghaq maqsheuq mawr. Siqnya-awr laf, teu baecaev nymq ha shir laf laer ha le. Laeqhmq danr jawr mawr lawq sar-eu teu. Nawq-ir nawq-anr jir maqgar mya. Tov-awq nawnyaf aqgeu-aq siqnya-iq. Lawqsar. Iqnyir dir aqgar baftaq. Iqdiq nyir, iqdiq nyir. Aqgar baf yataq. Maqdiq laer na.